Imagina cabalgar solo por un bosque cubierto de niebla. El viento corta la piel, los árboles parecen susurrar tu nombre, y de pronto escuchas el sonido que hiela la sangre. Un galope fuerte, rítmico, que se acerca sin pausa. Intentas mirar, pero la oscuridad es absoluta. Entonces lo ves. Un jinete negro, montado sobre un caballo del infierno, sin cabeza. Esa es la leyenda del jinete sin cabeza, una de las historias más antiguas y aterradoras del folclore. Una maldición que viajó desde los campos de batalla medievales hasta los bosques de América, dejando tras de sí el eco de cascos y gritos entre la bruma. Pero esta historia no nació en una película, ni en la imaginación de un escritor moderno. Tiene raíces mucho más profundas, y hoy descubrirás la verdad detrás del espectro que cabalga en la oscuridad. Todo comenzó siglos atrás, en una época en que la guerra y la superstición gobernaban al hombre. En Europa, durante la Edad Media, los campesinos hablaban de espíritus decapitados que vagaban por los caminos buscando su cabeza perdida. Uno de los relatos más antiguos proviene de Irlanda, donde se contaba la historia del Dullahan, un ser demoníaco que montaba un caballo negro, llevando su propia cabeza en la mano. Sus ojos, vacíos, brillaban como brasas, y su sonrisa se extendía de oreja a oreja. Donde quiera que se detenía, alguien moría. Se decía que el Dullahan no podía ser detenido, ni las puertas ni los muros lo frenaban, y que si alguna vez pronunciaba el nombre de alguien, esa persona caía muerta al instante. Los años pasaron, pero la leyenda viajó. Cruzó el océano junto a los colonos europeos que fundaron aldeas en el Nuevo Mundo, y fue allí, entre los bosques densos y los ríos del norte de Nueva York, donde cobró una nueva forma. Una forma aún más siniestra. A principios del siglo XVIII, el pequeño pueblo de Sleepy Hollow, el Valle del Sueño, vivía sumido en supersticiones. Sus habitantes creían en brujas, fantasmas y demonios. Y entre todos los relatos que circulaban al caer la noche, ninguno causaba más terror que el del jinete sin cabeza. Decían que había sido un soldado hessiano, mercenario alemán, que luchó durante la Guerra de Independencia de Estados Unidos. En una batalla sangrienta, una bala de cañón le arrancó la cabeza. Sus compañeros lo enterraron cerca del campo de batalla, pero desde entonces, su espíritu jamás descansó. En las noches frías, cuando la luna se ocultaba tras las nubes y el viento soplaba como un lamento, el jinete salía de su tumba montado en su caballo negro. Buscaba su cabeza perdida, y a cualquiera que se cruzara en su camino. Los aldeanos juraban escucharlo pasar, el galope frenético, el resoplido del caballo, el sonido de un látigo cortando el aire. Pero nadie osaba mirar. Decían que aquel que lo viera de frente, perdería la suya. En ese mismo pueblo vivía un maestro de escuela llamado Ichabod Crane, un hombre flaco, supersticioso y tan curioso como temeroso. Pasaba las tardes leyendo sobre fantasmas, demonios y encantamientos, mientras caminaba por el bosque con más miedo que valentía. Sin embargo, su destino estaba escrito, y una noche él mismo se cruzaría con la leyenda. Era otoño. Las hojas secas crujían bajo los cascos de su caballo. Venía de una fiesta en la granja de los Van Tassel, donde había intentado conquistar a la bella Katrina, hija del hombre más rico del valle. El reloj marcaba la medianoche cuando comenzó su regreso a casa. El viento soplaba entre los árboles y el bosque parecía observarlo. Entonces, escuchó el galope. Al principio creyó que era el eco de su propio caballo, pero el sonido crecía. Más rápido, más fuerte, hasta que una sombra apareció en el camino. Un jinete vestido de negro, sin cabeza. Ichabod intentó huir, golpeó su caballo con desesperación, galopando entre ramas y niebla con el corazón desbocado. Detrás de él, el jinete lo seguía implacable, su capa ondeando como alas demoníacas. Al llegar al puente del río, Ichabod recordó lo que los aldeanos decían. El jinete no podía cruzar el agua, así que espoleó a su caballo y lo cruzó con todas sus fuerzas. Pero al otro lado, no había silencio, solo el galope. Y algo más. El jinete levantó el brazo y lanzó algo contra él, una calabaza. Golpeó a Ichabod en la cabeza y su cuerpo cayó del caballo. Al día siguiente, el maestro había desaparecido. Solo encontraron su sombrero y una calabaza partida en dos junto al puente. Nadie volvió a verlo. Algunos decían que había huido del pueblo, avergonzado o loco de miedo. Otros juraban haber visto al jinete cabalgar de nuevo en las noches sin luna, con una cabeza nueva bajo el brazo. Con el tiempo, la historia se convirtió en leyenda,
pero en Sleepy Hollow los más viejos aún dicen que en ciertas noches frías, cuando el viento baja del norte y el bosque se cubre de niebla, el galope vuelve a escucharse. Un ritmo lento al principio, que se acelera hasta convertirse en una carrera hacia el infierno. Dicen que si lo escuchas demasiado cerca, debes correr sin mirar atrás, porque si lo ves, si te atreves a mirar sus ojos ardientes dentro de su calabaza encendida, ya será demasiado tarde. Sin embargo, pocos saben que el mito del jinete sin cabeza tiene versiones en todo el mundo. En Escocia se habla de guerreros decapitados que cabalgan entre tumbas antiguas. En Alemania, los campesinos narraban que los jinetes decapitados eran heraldos de muerte enviados por el mismísimo diablo. Y en México, algunos pueblos todavía cuentan historias de caballos que aparecen solos al amanecer, con las sillas manchadas de sangre. ¿Casualidad? ¿O una misma entidad que atraviesa las eras, los continentes y las culturas? Lo cierto es que la figura del jinete sin cabeza no solo simboliza el miedo, sino la justicia. En muchos relatos, el espectro no mata al azar, persigue a los culpables, a los cobardes, a quienes se burlan de la muerte. Es la representación de aquello que el hombre no puede escapar, el castigo. Un alma decapitada que busca equilibrio en un mundo donde los vivos han olvidado temer. Y es que el verdadero terror del jinete no es su cabeza ausente, sino su propósito. Porque si alguna vez lo escuchas cabalgar en medio de la noche, no está buscando un rostro cualquiera, está buscando el tuyo. Dicen que cuando la niebla cae sobre los caminos de Sleepy Hollow, cuando los árboles se inclinan y los grillos enmudecen, una figura aparece sobre la colina con una calabaza en la mano y fuego en los ojos. Un caballo negro resopla, levantando vapor del suelo helado. Y entonces, sin previo aviso, el jinete baja la cabeza y comienza a galopar. Cada galope es un eco del pasado, un recordatorio de que las leyendas nunca mueren, solo esperan. Así que la próxima vez que viajes solo por una carretera rural, si el viento sopla y escuchas un galope entre los árboles, reza para que solo sea el viento, porque si el sonido no se detiene, si se vuelve más fuerte, más cerca, y el aire huele a tierra húmeda y fuego, no corras. Ya es demasiado tarde.